La porte claqua avec une violence qui fit vibrer l'air. Lucien dit, « Si tu pars maintenant, je ne te le pardonnerai jamais. » Sa voix tremblait, déchirée entre colère et désespoir. Élise resta immobile, ses mains crispées contre sa robe, ses yeux brillants de larmes qu'elle retenait avec fierté. Le couloir semblait rétrécir autour d'eux, enfermant leur souffle et leurs secrets. Les secondes s'étiraient, chaque silence devenant une arme invisible. Le tonnerre résonna au loin, comme un écho de leur cœur brisé. Rien ne pouvait effacer ce moment, né de l'amour et consumé par le silence. Lucien resta immobile, son souffle coupé comme s'il s'était brisé. Ses yeux fixaient la porte close, cherchant à travers le bois la silhouette d'Élise. Il murmura, « Pourquoi pars-tu toujours quand je tends la main ?» Le silence régnait, mais son cœur battait si fort qu'il croyait l'entendre résonner dans la pièce vide. Les murs semblaient se resserrer, les ombres étouffant. Chaque seconde rallongeait la blessure, chaque absence creusait un gouffre qu'il ne pouvait combler. Ses poings tremblaient encore, mais c'était la peur qui l'animait désormais. Élise avançait dans la nuit, ses pas hésitants sur les pavés luisants. Elle pensa, « Je n'ai plus la force d'entendre ses reproches. » Les réverbères dessinaient des éclats brisés au sol, comme des fragments de leur histoire. Sa respiration saccadée se mêlait au vent froid qui caressait ses joues humides. Elle marchait sans se retourner, mais chaque fibre de son être hurlait de revenir. La rue semblait s'allonger comme pour l'éloigner encore plus. La fuite n'était pas une délivrance, mais une blessure ouverte. Lucien tomba lourdement sur une chaise, ses mains couvrant son visage. Ses épaules se soulevaient sous l'effort de retenir un cri. Il pensa, « Je ne peux pas la perdre encore. » Les souvenirs d'elle surgissaient brutalement, chaque sourire transformé en lame poing. La pièce paraissait glaciale, vidée de toute chaleur, comme si son absence avait volé la lumière. Son souffle se brisait en sanglots étouffés, sa poitrine brûlante. Le silence de l'appartement devint un poids insupportable, l'enfermant dans sa propre solitude. Au dehors, la pluie redoubla, frappant les vitres comme des coups de tambour. Élise leva son visage vers le ciel, ses larmes se confondant avec les gouttes glacées. Elle murmura, « Peut-être qu'il vaut mieux disparaître dans l'orage. » Chaque pas l'éloignait davantage, mais la pluie effaçait ses traces, comme si elle n'avait jamais existé. Lucien, enfermé derrière ses murs, écoutait le rythme cruel de l'eau contre la fenêtre, chaque battement rappelant sa perte. Deux cœurs séparés, deux voix réduites au silence. Lucien erra dans son appartement, son souffle lourd, ses mains serrant les dossiers d'une chaise, comme pour s'y accrocher. Il pensait, « Pourquoi suis-je toujours celui qui aime trop fort ?» Ses yeux fixaient le vide, mais son cœur criait. Chaque silence d'Élise résonnait comme une condamnation. La solitude l'enveloppait, mais il refusait de céder. « Un jour elle verra ce que je porte en moi », murmura-t-il dans l'ombre. Le poids de ses propres mots l'écrasait, presque. Pourtant, il sentait au fond de lui qu'aimer était sa seule raison de tenir. Camille s'approcha doucement, posant une main légère sur l'épaule de Lucien. « Tu ne peux pas continuer ainsi, » dit-elle avec douceur. Lucien secoua la tête, ses yeux encore humides. « Je n'ai plus rien sans elle, » répondit-il, la voix brisée. Camille inspira, tentant de l'ancrer à la réalité. « Tu crois que tu brûles pour elle, mais c'est toi que tu consumes. » Le silence retomba, mais ses mots restèrent suspendus, tranchants et tendres à la fois. Lucien baissa la tête, partagé entre colère et reconnaissance. Point. Lucien ferma les yeux, et soudain les souvenirs d'enfance le frappèrent comme une vague. Il se revit courir dans un champ au soleil, riant avec Élise, leurs mains se cherchant déjà sans le savoir. Le passé brillait comme un rêve fragile, une promesse muette qui semblait éternelle. Tout a commencé bien avant nos mots, pensa-t-il. La nostalgie envahit son cœur, mêlant douceur et douleur. Ce souvenir était sa lumière et sa prison. Il rouvrit les yeux, les larmes brouillant encore sa vue. Assis à son bureau, Lucien sortit une vieille lettre qu'il n'avait jamais osé donner. Ses doigts tremblaient en caressant le papier jauni. Tout est écrit là, mais elle ne saura jamais, pensa-t-il. Il relut chaque mot avec amertume, comme une confession enterrée dans l'ombre. Ses yeux se remplirent de larmes silencieuses,
mais il ne déchira pas la lettre. Elle restait là, témoin muet d'un amour trop lourd pour être dit. Le papier froissé vibrait sous son souffle irrégulier. Dans la chambre silencieuse, Élise se tenait près de la fenêtre ouverte, la brise nocturne jouant avec ses cheveux. Ses lèvres s'ouvrirent, mais aucun mot ne sortit. Elle ferma les yeux, sentant l'absence de Lucien comme une brûlure sur sa peau. « Pourquoi ai-je peur d'aimer ?» songea-t-elle, le cœur battant trop fort. Son souffle court se mêlait au vent. La nuit semblait écouter son silence, complice de son hésitation. Le désir retenu devint une cage invisible. Le silence fut brisé par des voix plus anciennes que leurs blessures. La famille d'Élise s'opposait fermement, leurs mots durs résonnant comme des coups. « Il n'est pas digne de toi, dit-on, le ton glacé. » Élise baissa la tête, son cœur serré. Lucien, absent, n'entendait pas cette sentence, mais elle résonnait déjà comme une barrière entre eux. La pièce s'emplit d'un poids ancestral, comme si les murs répétaient les refus passés. Élise se dit « Pourquoi l'amour doit-il toujours être jugé ?» Son âme se débattait entre loyauté et désir. Lucien faisait face à un regard implacable. Un homme plus âgé, porteur d'autorité, se dressait devant lui. « Tu n'auras jamais ta place ici, dit-il froidement. » Lucien serra les poings, mais ses lèvres tremblaient d'une réplique retenue. Sa dignité résistait, mais ses yeux brûlaient de rage. Le silence pesait lourd, chaque respiration devenait un affront. Dans son cœur, un cri résonnait. « Pourquoi faut-il que je me batte simplement pour aimer ?» Pourtant il resta debout, défiant l'ombre du refus. Élise se tenait seule, déchirée entre deux forces. Son cœur battait pour Lucien, mais la culpabilité la rongeait. « Je ne peux pas trahir ma famille ni renoncer à lui, pensa-t-elle. Ses mains tremblaient, son souffle se brisait. Les souvenirs d'instants volés lui revenaient, mais aussi les promesses familiales qu'elle craignait de briser. Elle se sentait piégée dans un cercle de fer. « Si je choisis l'un, je perds l'autre, » murmura-t-elle en fixant le vide. La douleur la consumait. La place du village bourdonnait de murmures. Lucien et Élise s'y croisèrent sous les regards pesants. Des voix chuchotaient, des yeux accusaient. Lucien lança un regard brûlant à Élise, comme pour dire « Rien n'a d'importance sauf toi ». Mais elle détourna les yeux, ses joues rouges de honte et de peur. La foule, silencieuse mais dure, semblait les entourer comme des chaînes invisibles. Chacun de leurs gestes devenait un scandale. Leurs pas hésitants créaient un théâtre cruel où l'amour était une faute. Sous un porche, à l'abri des regards, leurs mains se frôlèrent brièvement. Lucien dit « Je ne peux plus supporter ton silence. » Sa voix trembla, un mélange de rage et de supplication. Élise leva les yeux, ses lèvres ouvertes mais muettes. Leur respiration s'entrechoquait, lourde d'émotions retenues. Dans cette proximité volée, le monde entier s'effaçait. Pourtant, le poids des interdits les écrasait encore. Un pas de trop et tout pouvait s'effondrer. Ils restèrent figés, suspendus entre désir et peur. Une vérité enfouie éclata comme un coup de tonnerre. Élise tenait une lettre froissée, ses mains tremblantes. Lucien en face d'elle vit la peur dans ses yeux. « Tu savais depuis toujours, dit-elle, la voix brisée. » Le silence devint lourd, chaque mot écrit sur le papier semblant crier plus fort que leur voix. La trahison se glissa dans l'air comme une ombre glacée. Lucien secoua la tête, incapable de nier, incapable d'avouer. Leurs regards se croisèrent, brûlants, déchirés par la vérité révélée. Élise recula d'un pas, ses lèvres tremblant. « Non, ce n'est pas possible, » murmura-t-elle, les yeux agrandis par l'incrédulité. Ses doigts serrèrent la lettre contre sa poitrine, comme un bouclier. Lucien fit un geste, voulant s'approcher, mais son corps resta figé. Les murs semblaient se rapprocher, chaque silence amplifiant la douleur. L'air vibrait comme s'il refusait la paix. Élise sentit ses jambes ployées, mais elle resta debout, déchirée entre la fuite et le cri. Son monde venait de s'effondrer. Lucien baissa enfin la tête, incapable de soutenir son regard. « Je n'ai jamais voulu te blesser, » dit-il, la voix étranglée. Ces mots tombèrent comme des pierres, lourds et irréparables. Élise trembla, ses yeux emplis de larmes brûlantes. Le secret qu'ils portaient depuis des années venait de s'abattre entre eux comme une barrière infranchissable. Le silence qui suivit fut plus violent que ses aveux. Chacun d'eux comprenait que plus rien ne serait jamais pareil. Camille entra discrètement, son regard inquiet passant de l'un à l'autre.
Vous ne pouvez pas vous déchirer ainsi, dit-elle doucement. Mais ses paroles se perdirent dans l'air saturé de douleur. Lucien leva les yeux, suppliant sans un mot. Élise détourna le visage, incapable de répondre. Camille sentit son cœur se briser pour eux deux, témoins impuissants de leur chute. Elle murmura parfois « aimer signifie survivre à la perte ». Ces mots résonnèrent comme une prière fragile dans la tempête. Puis, Élise éclata en sanglots, ses épaules secouées par une douleur qu'elle ne pouvait plus contenir. Lucien fit un pas vers elle, mais s'arrêta, comme frappé par une barrière invisible. Leurs regards se croisèrent encore, et dans ce silence, tout était dit. La vérité les avait brisés, et aucun mot ne pouvait réparer les fissures. Élise tomba à genoux, ses mains couvrant son visage. Lucien resta debout, figé, son cœur se consumant dans le silence. La nuit les engloutit tous deux. La nuit s'épaississait et dans la ruelle déserte, ils se retrouvèrent face à face. Lucien dit « Je ne peux plus me taire ». Sa voix résonna comme un cri étouffé. Élise leva les yeux vers lui, son regard brillant de peur et de désir mêlés. Leurs respirations rapides se mélangeaient, leurs cœurs battant comme des tambours de guerre. Le silence entre eux était plus tranchant que n'importe quelle parole. Une confession brûlait, prête à jaillir, comme si le monde entier retenait son souffle avec eux. Lucien s'avança d'un pas, ses yeux brûlants de vérité. « Tu es tout pour moi, » dit-il, sa voix brisée. Les mots éclatèrent comme une lame. Élise sentit sa gorge se serrer, incapable de répondre. Chaque mot résonnait comme une blessure, mais aussi comme une délivrance pointe. Leurs émotions jaillirent, violentes, incontrôlables. Leurs lèvres tremblaient, leurs mains hésitèrent à se toucher. La pluie tombait plus fort, lavant leurs visages de larmes invisibles. Un pas les rapprocha, mais la peur fit reculer Élise. « Je ne peux pas comme ça, » murmura-t-elle. Lucien resta figé, son souffle court, ses mains ouvertes vers elle. La distance devint insupportable. Une barrière invisible les séparant plus que jamais. Leurs ombres se croisaient sur les murs trempés, comme deux fantômes cherchant à s'unir. Leur cœur criait plus fort que leur voix. Le monde semblait retenir sa lumière, suspendu dans leur lutte silencieuse. Alors les mots jaillirent, brisant le barrage. Lucien cria « Je t'aime, même si cela me détruit ». Sa voix déchira l'air, plus forte que l'orage. Élise éclata en sanglots, ses mains couvrant son visage. « Tu ne comprends pas ce que tu demandes, répondit-elle, sa voix noyée de larmes. Leurs émotions éclatèrent en tempête, chaque mot devenant une arme, chaque silence un cri. Leur corps tremblait sous la pluie battante, consumés par un amour trop violent. Le silence retomba après l'orage des aveux. Ils restèrent figés, trempés, leurs regards croisés dans une intensité insoutenable. Élise murmura enfin « Si je reste, je perds tout. Mais si je pars, je te perds toi. » Ces mots résonnèrent comme un jugement final. Lucien sentit son cœur se briser, mais il resta immobile, attendant point. La nuit s'alourdit, chaque goutte de pluie tombant comme une sentence. L'instant était une fracture, où leur amour pouvait survivre, ou mourir à jamais. L'orage s'apaisa, laissant derrière lui une pluie fine. Lucien et Élise restèrent immobiles, trempés, le souffle court. Le silence reprit ses droits, plus lourd que jamais. Lucien baissa les yeux, incapable de briser l'instant. « Nous avons tout dit, pensa-t-il vidé. » Élise, figée, ne trouva aucune force pour avancer. Leurs mains frôlées restaient suspendues dans l'air, comme un geste inachevé. Le monde semblait s'être calmé, mais leur cœur restait en tumulte. Lucien rentra seul, ses pas résonnant dans l'appartement vide. Chaque pièce lui renvoyait l'écho d'un souvenir. Il posa ses mains sur la table, cherchant à s'ancrer. « Je dois survivre, » murmura-t-il, mais ses mots se perdirent dans l'air froid. Le silence devint un compagnon cruel, chaque ombre rappelant son absence. Ses yeux brûlaient, mais aucune larme ne coulait plus. Il avait tout donné, et pourtant, il ne lui restait rien. Élise marchait lentement le long d'un chemin détrempé. La pluie avait cessé, mais son cœur restait noyé. Elle pensa « Je ne peux pas rester, mais je ne peux pas l'oublier ». Ses pas semblaient la mener loin, mais chaque pas l'alourdissait. Les champs brillaient encore de gouttes, comme des miroirs de ses larmes. Elle serra son châle contre elle, tentant de se protéger du froid, mais aucune étoffe ne pouvait réchauffer son âme. Camille trouva Lucien assis dans l'obscurité. Elle s'approcha sans bruit, posant une tasse de thé devant lui. « Tu dois tenir, » dit-elle doucement. Lucien leva les yeux,
surpris par la chaleur de son geste. Ses lèvres bougèrent, mais aucun son ne sortit. Camille posa sa main sur la sienne, un soutien silencieux. Dans ce contact simple, il sentit qu'il n'était pas complètement seul. Une lueur fragile s'alluma dans ses yeux fatigués. La nuit revint, calme et lourde de souvenirs. Lucien se tenait à la fenêtre, observant les lumières lointaines. Élise, ailleurs, leva les yeux vers le même ciel. Chacun d'eux savait que l'autre pensait encore à lui. Mais ni l'un ni l'autre n'avaient la force de franchir la distance. Leurs cœurs restaient liés, mais leur vie suivait des chemins différents. Le silence devint le dernier témoin de leur amour blessé. Leurs pas se croisèrent dans une ruelle déserte, baignée d'une lumière vacillante. Le vent froid faisait vibrer les réverbères, projetant des ombres fragiles sur les murs point-point. Lucien s'arrêta net, le cœur serré. « Je n'ai plus rien à t'offrir », murmura-t-il, sa voix étranglée. Ces mots étaient un aveu, mais aussi une reddition. Élise resta figée, ses yeux noyés dans une douleur qu'elle ne pouvait plus cacher. Ses lèvres tremblèrent avant de laisser échapper un souffle. « Alors, je pars. » Leurs regards se croisèrent une dernière fois, suspendus entre désir et rupture, comme si le temps lui-même hésitait à continuer. Élise ferma les yeux, et soudain le passé s'imposa. Elle se revit enfant, courant à travers les champs ensoleillés, sa main serrée dans celle de Lucien. Leurs rires innocents résonnaient encore, comme des promesses oubliées. Ce souvenir revint avec violence, cruel rappel de ce qu'ils avaient détruit. Ses lèvres murmurèrent « Nous étions liés avant même de le savoir. » Lucien sentit ce fantôme aussi, ses yeux se voilant d'une tristesse ancienne. Le passé planait entre eux, non pas comme un refuge, mais comme une blessure qui refusait de guérir, les condamnant à vivre dans l'ombre de ce qu'ils avaient été. Lucien ferma les yeux, le souffle tremblant. Les mots qu'il avait retenus toute sa vie jaillirent enfin. « Je t'aimerai en silence, même si tu m'oublies. » Sa voix se perdit dans le froid de la nuit. Élise sentit ses jambes fléchir, mais resta debout, le cœur martyrisé par ces paroles prises. Elle leva les yeux vers les étoiles, comme pour chercher une réponse. Leur amour survivait, mais condamné à l'invisibilité, étouffé par les interdits. Leurs âmes se frôlaient encore, liées par une chaîne brisée. Le ciel nocturne devint le seul témoin de cet aveu funèbre. Le silence pesa, jusqu'à ce qu'Élise prononce la phrase qui brisa tout. « Tu n'as jamais été à moi. » Sa voix, faible, mais implacable, coupa Lucien, comme une lame. Point. Ses jambes se figèrent, son souffle s'étrangla. Il recula d'un pas, son regard dévasté, incapable de répondre. Ses yeux brûlaient, emplis de larmes qu'il refusait encore de laisser tomber. Cette phrase résonna comme une sentence irrévocable. L'amour, si fort, se transformait en fracture. Rien, plus jamais, ne pourrait réparer ce vide. Puis le silence final tomba, plus dur que toutes les paroles. Élise détourna les yeux et fit un pas en arrière. Ses talons claquaient doucement contre les pavés mouillés, chaque son résonnant comme une condamnation. Lucien ne bougea pas, figé dans la douleur, son cœur se vidant lentement. Il la suivit du regard, jusqu'à ce que sa silhouette disparaisse dans l'ombre. La pluie effaça ses traces, comme si elle n'avait jamais existé. Leurs ombres s'éloignèrent, avalées par la nuit. Ce n'était pas une fin douce, mais une cicatrice éternelle, une brûlure qu'aucun temps n'effacerait.